Siema, pewnie jesteście ciekawi, czy gwarancja w Kurzej Motor działa. Mogę Wam powiedzieć na swoim doświadczeniu, że działa. Chwilkę czekałem. Słuchajcie, pierwsze co się popsuło to lampa tył. Została wymieniona na gwarancji, po prostu przerywała, świeciła, nie świeciła, no i założyli nową, bez większego problemu. Druga awaria, zdech wentylator, który po prostu nagle przestał jakby wchodzić, no powiedzmy na bieg, bardzo wolno się toczył jakimś tym swoim tempem i nie chłodził kłada. Również zostało to wymienione na gwarancji, tak więc według mnie, jak do tej pory działa, sam zastanawiam się nad relokacją, zrobieniem takiej rzeczy, no ale kurczę, szkoda tej gwarancji. Co Wy sądzicie o tym? Lepiej zrobić relokację, czy zatrzymać gwarancję?